資本主義実現会議の初会合で、成長と分配の好循環の起爆剤として、デジタルトランスフォーメーションや科学技術を推進し、イノベーション力を抜本的に強化する必要があると述べられました。日本経済の回復と持続的な経済成長の実現に向けて、改めてイノベーションの必要性が注目されています。Prime Minister Kishida, at the first meeting of the Council for the Realization of a New Form of Capitalism last month, stated that there is a need for the promotion of digital transformation and science and technology as a stimulant and trigger for growth and distribution virtuous cycle and strengthen fundamentally the ability of innovation. Thus, innovation and its need is now drawing renewed attention toward the revival of the Japanese economy and sustainable economic growth. 本日は早稲田大学の清水宏教授をお招きしました。日本経済復活のため今求められるイノベーションはどのようなものか、どういった課題があり、その解決には何が必要か、清水先生にお話しいただきます。Thus, today we invited Professor Hiroshi Shimizu of Waseda University to ask him to tell us about his views on the innovations that are needed for revival of Japanese economy, what kind of issues are there, and what kind of solutions are required. 清水先生はイノベーション研究のトップランナーでいらっしゃいます。今年7月には人材の流動化がイノベーションの達成水準に与える影響に関する研究でシュンペーター賞を受賞されています。Professor Shimizu is known for his role as a leading authority in innovation studies. And in July this year, he received the Schumpeter Prize for his study on general purpose technology spinout and innovation technological development of laser diode in the United States and Japan. 本日ははじめに清水先生から祝日通訳の時間を含めて約50分間お話しいただき、残りを質疑応答の時間とさせていただきます。Today, first, Professor Shimizu will give us his lecture for 50 minutes, including consecutive translation, followed by question and answer session. 質問は外国メディアの方からお受けします。画面下の Q&A から質問を書き込むか、質疑応答の際、画面下の手を挙げるのボタンを押してください。Q&A の書き込みはブリーフィング開始後いつでも可能です。We receive questions from international media. If you have any questions, you can either write down your questions in Q&A that appears in the bottom of the screen, or press the button of raise a hand that also appears in the bottom of the screen during Q&A. And for uploading your questions through Q&A function, you can do it anytime once briefing starts. 本日の資料は1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。資料が届いていない場合は画面下の Q&A からお知らせください。Today's presentation material was sent to you through your mail address about an hour ago. If you have not received it, please let us know by giving us that point through Q&A section in the bottom of the screen. 本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よし子さんです。Today's interpreter is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは清水先生、よろしくお願いいたします。Yeah, Professor Shimizu, over to you. はい、ありがとうございます。画面を共有させていただきます。それでは始めたいと思います。はじめまして、早稲田大学の清水です。今日はこういったタイトルで、最初の50分間、日本のイノベーションについて、流動性ということをキーワードに考えていきたいと思います。Thank you very much. I am Shimizu of Waseda University, and this is the title of my presentation today, and I will speak for about 15 minutes discussing innovation of Japan with the mobility as a keyword. まず最初に見ていただきたいのはこの図です。この図は縦軸がROA、そして横軸が企業の設立からの年数、つまりファームエイジになっています。
Please take a look at this chart in the beginning. If you look at this chart, the vertical axis represents ROA, and the horizontal axis shows the firm age, that is the number of years since the foundation of a firm. はい。ROA の R は営業利益で取っているので、この図は企業の本業での稼ぐ力がどのように推移するかを表しています。And return on asset here, the return represents or is it based upon operating profit, and therefore this shows the ability of a firm to make their earning or the revenue out of their main businesses and how it has fluctuated over years. 赤いグラフがニューヨークストックエクスチェンジに上場しているアメリカに本社がある事業会社を示しています。青いグラフは、東京ストックエクスチェンジの一部に上場している日本の事業会社になります。The red line represents the New York Stock Exchange, meaning those US companies that are headquartered in the United States that are listed in New York Stock Exchange. While as in the case of a blue line, that is about the Japanese firms headquartered in Japan and are listed in the first section of Tokyo Stock Exchange. この図を見ていただくと非常に顕著に違いがあるということが分かります。アメリカのいわゆる大企業は50歳代に稼ぐ力のピークはありますが、それほど年齢が上がっても収益性は落ちていません。And at a glance, you would realize obvious difference between the two lines. That is, in the case of the US firms, their earning power reaches at around the age of 50, but even after that, when they get older, their earning power is not that much declining. それに対して日本企業はだいたい稼ぐ力のピークが13歳から14歳ぐらい、ローティーンの時にあって、それがだんだん加齢とともに、落ちていってしまっています。Whereas in the case of the Japanese firms, their peak earning power reaches around the age of 13 to 14, that is rather low teen ages. And then after that, as aging progresses, their earning power starts to decline. このように日本企業は加齢の影響を非常にネガティブに、加齢の影響がネガティブに現れていまして、アメリカ企業はそれが見られない。これがなぜかということを少し考えてみました。Thus, we can conclude that in the case of the Japanese firms, they experience a negative impact as aging progresses, well as in the case of their counterpart in the United States, that is not the case. And therefore, I look into the reason why that is the case. 例えば一番、大きな違い、この原因、背後にある違いは、アメリカ企業と日本企業のガバナンスの違いにあります。As the factor for major difference as a backdrop of this graph, we can point out the difference in governance in Japan and the United States. 日本企業は2000年代に入るまで株式の相互持ち合いをしており、大企業の株式はメインバンク、銀行ですね、銀行たちがしっかり安定株主として、株式を保有していました。That is, in the case of the Japanese firms, up until around year 2000, the shares of big businesses, the large firms, were held in the form of cross-holding, and therefore, in the case of big firms, it was financial institutions, banks, the main banks that serve as their stable shareholders. そのようなステーブルなシェアホルダーがいたおかげで、日本企業というのはあまり収益性を、特に短期的な収益性を
追うという、必要性が少なかったということが言えます。And thanks to the presence of such stable shareholders, the Japanese firms did not see the need for pursuit of profitability or their earning power in a short period of time. アメリカにはそのような安定的な株主というのがいなかったので、存在していませんでしたから、アメリカ企業は、収益性を高めていかないと、敵対的な買収の対象になったり、市場から退出しなければいけない、このように競争の淘汰の圧力が非常に多くかかっていたということも言えると思います。Whereas in the case of the United States, in the absence of such stable shareholders, there was always imminent need for the U.S. firms to raise their revenue and profitability, earning power. Otherwise, they will be subject to the TOB, and in some cases, they were forced to leave the market. In other words, they were always exposed to the incessant pressure coming from the competition in the market. ただ、日本企業の場合も、安定的なシェアホルダーがいたとしても、収益性は高めた方が企業にとってもそれは望ましいことで、安定的な株主がいるからこそ収益性が下がるというのはちょっとややおかしいな現象だというふうに考えています。However, I should point out that even with the presence of the stable shareholders, that doesn't mean that the Japanese companies don't have to seek for the profitability. In fact, it is desirable for the Japanese firms as well to seek for higher profitability and earning power. And therefore, I don't think it is reasonable that because of the stable shareholders, the Japanese companies didn't see the need for seeking for the profitability. このように、日本とアメリカで大きな違いがあるんですけども、私たちはこの違いを、ビジネスの入れ替わり、企業の硬直化の程度から調べてみました。And thus, we have so far seen the major difference between Japanese firms and their counterpart in the United States. And we looked into this question of such a difference from the point of view of the rigidity of the businesses, that is to say, from the point of view of business turnover. それがこの図なんですけれども、この図は横軸が企業の年齢、縦軸が企業のビジネスの硬直性を示しています。And that is represented in this chart. On the horizontal axis is a firm age, and vertical axis that represents the degree of rigidity of the businesses. この縦軸は何で測られているかというと、こうやって測りました。企業が研究開発をしている場合には特許を取ります。特許を取ると、そこに技術番号が書いてあるので、その技術番号をもとに、今年の企業の研究開発のポートフォリオを計算できます。それが今年と5年前、どのぐらい変わっているかを示しているのが縦軸になります。And the way to measure the rigidity of the companies, I did the following. That is, if you take a look at those companies that are engaged in research and development, as a result of such projects, typically companies apply for patents, and those patents would be assigned with technology numbers. And therefore, if you take a look at those numbers affixed to their invention, then you can see how the companies have engaged in research and development in terms of their portfolio. And then that was compared to 5 years ago. 仮にこれ縦軸が0から、0.9 までありますけども、1っていうことは5年前と全く同じビジネスを企業がしていれば1になります。0というのは5年前のビジネスを全部変えれば0になります。And this is measured in terms of the index from 0 to 0.9, but suppose that
it turned out to be 1. That means the business portfolio of that company remains exactly the same as 5 years ago. And if it is 0, then that means their portfolio has changed completely compared to 5 years ago. で、青が日本企この青い折れ線が日本企業、赤い折れ線がアメリカ企業です。これ見て分かるように、日米の企業ともに傾きは同じで、両方とも年を取ると同じことをやるような傾向が見られます。Here, blue line represents Japan and red line is about the United States. And in terms of the gradient, that is about the same for those the companies from those two countries, meaning that whether they are from Japan or from the United States, as companies age, then they tend to be engaged in the business that is somewhat similar to former years. ただし違うのは、日本とアメリカ比べると絶対値が違って、日本の方が早い段階から硬直化していることが分かります。おおよそ日本の30歳代の企業はアメリカの100歳代の企業と硬直化の程度がだいたい同じということが分かります。Yet, there are differences between the two. In that the difference comes from the absolute value, the level of the index. That is, in the case of the Japanese firms, their business portfolio starts to be rather rigid from younger ages, and in fact, the rigidity of the business activities of the companies 30 years old are about the same level as the companies in the United States that are 100 years old. ここで注意していただきたいのは、企業の硬直化、つまりここでいけば5年前と同じことをやっているというのが、決して悪いことというわけではないということです。And one word of caution, that is, when companies are engaged in exactly the same type of businesses compared to 5 years ago, it doesn't always mean that it is bad or the negative for the companies. なぜならば、仮に企業の収益性が高ければ、5年前と同じことをやっていても、それは競争力のある領域を持っている企業だからこそ同じことをやっているということになります。That is because suppose that their profitability remains high, then in that case, even when they are engaged in exactly the same activities as 5 years ago, that is because they are engaged in business where they have competitive advantage. なので、まずいのは、企業の収益性が下がっているのにもかかわらず、同じことをやり続けているというのは非常にまずいということになります。これが日本のケースです。日本は加齢していくと収益性が下がっているのにもかかわらず加齢していって同じことをやり続けている。これが日本の硬直性の高さということになります。However, if the companies are engaged in exactly the same activities, even when their profitability, the earning power is going down, and then there will be a problem for the companies. And that is exactly the case or the problems that the Japanese companies are faced with. In other words, as they are aged, and when the profitability or earning power starts to decline, yet they remain in the same activities, they are engaged in the same activities. That is what is manifested by the Japanese companies, resulting in such a rigidity. 一つここで、アメリカと日本の企業のケースを出したいと思います。まずアメリカ企業からですね、デュポンという会社は1802年に設立された非常に古い会社です。最初はガンパウダーからビジネスが始まって、ケミカルやテキスタイル、ファーマスーティカル、ヘルスケア、そして今では
アグリカルチャー、バイオテクノロジーですね。そこにビジネスをどんどん移していっています。I'd like to share with you two cases of the Japanese and US firms. The first case is from the United States, that is DuPont. They were established back in 1802, quite an old company, and they started their business producing gunpowder, but then they started to shift their business to other areas like chemicals, textiles, pharmaceutical, healthcare, and now agriculture or biotechnology. それに対して日本のケースは東洋房です。東洋房は1882年に設立された、これも非常に古い会社で、東洋房というの名前の通りにですね、東洋一の紡績会社だったものです。で、紡績会社からスタートするんですが、紡績をやっていてもですね、なかなか国際競争力がもう保てなくなったのが1970年です。それで1970年からもうビジネスをリストラクチャリングしようということを決めました。Well, as the case from Japan is Toyobo. They are also old company established in 1882. And as the name indicates, which means the best company, the best spinning company in Oriental world, they started their business with the spinning industry. And from 1970s, they started to realize that even when they are engaged in spinning industry, the traditional business, their international competitive edge was no longer secured, and therefore they decided to start business restructuring. 東洋房は1980年代に多くあった国内の工場を閉鎖するということを決めます。で、それが実質的に閉鎖できたのは2000年代に入ってからです。およそ30年ぐらいをかけて、工場を閉鎖していきました。それに対してデュポンはテキスタイルで一時期東洋房とライバルだったんですけども、テキスタイルがもう儲からないと思ったらすぐにそれを整理してファーマスューティカルや他のエリアに進出していました。And they resorted to business restructuring by closing many factories, plants that were located within Japan, and that was started in 1980s. However, they finally finished the closing of those the plants in 2000 and onward, meaning that they had to spend about 30 years for restructuring. Whereas in the case of DuPont, once in the field of textiles, they were a major competitor of Toyobo, but they found out that the textile business was no longer profitable, and therefore they shifted to other areas like pharmaceutical and other sectors. なんで、東洋房はこのビジネスのリストラクチャリングに30年もかかっているかっていうと、東洋房はこの工場閉鎖に伴って一人も解雇することなく、このリストラクチャリングを進めようと決めました。You might ask, why is that the Toyobo took such a long time as 30 years for restructuring? That is because when they made a decision of closing their plants and factories, they decided to do that without even laying off even a single worker. なので、まず最初に東洋房は社内の配置転換で対応できないかということを考え、配置転換でも対応できなければ、工場で働いていた方々の再雇用先、次の就職先を見つける手助けをしました。So that the first Toyobo started to relocate or reshuffle the organization and relocate or reassign those workers to different positions. And if when it turned out that that was not effective and adequate, then they decided to help former workers at the factories to find the next job. また工場はだいたい地方に
あって、その地方で大型の工場がなくなってしまうと、その地域の商店街の方々などが困ったりもします。なので、商店街の方々や、その地方の行政としっかり話し合いながら、リストラクチャリングを進めていきました。And also, those factories typically are located in local areas, rural areas. Therefore, for local economy, once the big factory is closed, that would produce the negative spin-off effect onto the surrounding economy, like the shopping mall. And therefore, Toyobo was engaged in consultation and discussion with those people representing local economies as well as local administration as they proceeded with the restructuring. そのため東洋坊が工場を閉めるときに、なんとその商店街にはですね、ありがとう東洋坊という垂れ幕がかかったんですよね。東洋坊が工場を閉めるのに感謝されて、閉めることができた。And because of such an effort, when the factory was finally closed at the shopping mall near the factory, there was a banner that reads, "Thank you, Toyobo." So this is a banner that was raised at the time of closing the factory, not at the time of opening the factory. で、東洋坊はこのように30年かけて、いろんな人の理解を取り付けて、工場を閉鎖したわけですけれども、その間、デュポンはあっという間にビジネスをどんどん転換していって、もう転換のスピードが速いわけですね。で、なんで東洋坊がこれほど30年もかかってるかっていうと、いい会社だっていうのもあるんですが、そのうち一つの要因は、日本っていう文脈においては、整理解雇が非常にしにくいというポイントがあります。Toyobo spent the 30 years to gain understanding and consent from those concerned and affected as a result of closing the factory. And they finally managed to close the factories. Whereas in the case of Japan, they didn't take that long time. They swiftly shifted to different areas, and the agility of their shifting to other area was so different compared to Toyobo. And you might ask why that Toyobo spent such a long time. Well, maybe we can say that that is because Toyobo was a good corporate citizen or good company, but also it points to the fact that in Japan, the companies find it rather difficult to embark on the layoff of the workers for restructuring purpose. そのため、東洋坊は新しいビジネスに投資をするタイミングも遅くなりますし、新しいビジネスに、投資するその投資の大きさもすごく小さなもの、段階的な投資をせざるを得ませんでした。As a result, the Toyobo was slow to make an investment into new business. And not only that, they had to make it in a stepwise fashion. Therefore, the investment that could be made at one time was rather limited. こう考えると、イノベーションを生み出すためのコストの負担が日米でかなり違っているということがわかります。And this points to the stark difference between the United States and Japan in terms of the burden of the cost that is borne by which party to generate innovation. イノベーションのコストをプライベートなコストとソーシャルなコストに分けて考えています。プライベートなコストというのは企業が企業の研究開発費や事業化にかかる、投資部分です。企業が基本的に負担する部分。ソーシャルなコストというのは、企業の事業活動に必要な基盤的な研究開発や人材の育成、あるいは負の外部性に関するコストなどですね、公害が起こってしまったり、あるいはイノベーションが起こるとある人たちの賃金低下したり、失業が起こったりします。その調整のコストになります。
Here, I'd like to break down innovation cost into two parts, two segments. One is about the private costs, which are borne by the companies. That is the costs that companies pay for the research and development activities and for the commercialization. Whereas in the case of social costs, that is about the basic research and development, as well as human resource development, and the costs related to negative externalities, like, for instance, pollution or lower wages as a result of innovation or even unemployment. 日本の場合、日本企業がソーシャルなコストの一部も負担していたということが言えると思います。例えば、東洋坊は不採算となっている事業を長年30年間も社内に抱えていたわけですから、言い方を変えれば、潜在的な失業者を社内に抱えていたということになるので、その潜在的な失業者のコストを企業が負担していたということが言えると思います。And we can see here that the part of the social costs are borne by the companies in the case of Japan. For instance, in the case of Toyobo, they held within their company for 30 years the business functions or activities that were unprofitable. In other words, they held the potential unemployed people within the company, and it was Toyobo that paid for that cost. アメリカの場合は、アットウィルエンプロイメントの原則が強いので、雇用主がその理由の問わずですね、雇用している人たちをいつでもその雇用を切ることが、ターミネートすることができます。プラス、プライベートのコストですね、企業の研究開発が事業化にかかるコストの一部も政府が負担しています。Whereas in the case of the United States, the at-will employment principle prevails. That is, for an employer, they have a right to terminate employees anytime that they need to or they have to. And also, the part of the private costs, such as the research and development related expenses, are borne by the government. この図は、左側の図は、その国で研究開発、その国の研究開発費に占める政府負担の割合の推移です。赤が日本ですけれども、日本の政府が支出している割合は、他の先進国に比べて非常に低いものになっています。政府が低いということですね。はい。And this is a graph that shows the costs borne by the government for research and development. And as you see here, in the case of Japan, that is represented by red. The expenses for research and development borne by the government are lower compared to other advanced economies. 右側の図は、その政府がお金を出した研究開発費を誰が使っていますかというのが書かれています。で、左から日本、アメリカ、フランス、ドイツ、イギリス。で、日本を見ていただくと、この青い部分、これ企業なんですけれども、企業の政府の支出したお金を企業が使っている割合は、他の国と比べて非常に低いということがわかります。And the panel on the right shows for whom such government expenditures for research and development are spent. And as you see here on the right, the panel on the left is about Japan, and the companies are represented in blue. And as you notice here, the companies as recipients of the government R&D expenditures was extremely small in terms of proportion compared to other countries. そのため日本は非常にイノベーションのコスト負担が企業が多いわけで、ということはグローバルな市場で見ると
日本企業というのは、イノベーションを起こすための大きな足かせを背負わされて競争しているということが言えます。And therefore, in Japan, the companies assume relatively larger share for the cost for innovation. That means that in the international market, for the competition over innovation, Japanese companies are fighting with such constraints, so to speak. そのため、日本企業がイノベーションを起こそうと、日本企業のイノベーションを促進しようと思えば、そのコスト負担をできるだけ小さなものにしてあげる必要があります。で、そのコスト負担のうち、非常に大きなものとしてのしかかってしまっているのが、労働の流動性が低いということです。なので、その労働の流動性、あるいは経営資源の流動性を上げないと、企業の収益性は高まりませんし、イノベーションが生まれにくいと。ただそこで注意すべきポイントが2つありますよというのが今日の話になります。Therefore, if the innovation by the Japanese industry is to be promoted, then we have to consider how the costs borne by the industry be reduced for innovation. And for that, the mobility of managerial resources, including the human resources, have to be improved. Otherwise, the profitability of the companies would not improve, and innovation would be hard to be produced. But in considering those initiatives, there are 2 points that we have to be mindful of, and those are 2 key concepts that I like to put forward in this presentation today. 1つ目は、今の日本の状況のまま、労働の流動性を上げてしまうと、基盤的な技術が育ちにくくなるというポイントです。で、これのポイントは、私のこの本のベースになっているので、ベースにした議論なので、もしも興味ある人は見ていただきたいと思います。And the first, the key point here is that if Japan tries to improve its human resource mobility without touching any other areas, then it would not be conducive to development of fundamental technologies. And what I'm going to state today is based upon the book that is shown on the slide. And if you're interested in, I hope that you would take a look at this book. この本は、どういうふうに書かれているかというと、ですね、スピンアウトがイノベーションにどういう影響を与えるかという本です。で、スピンアウトっていうのは、企業からそこに働いていた従業員がエンプロイースタートアップと言われていますけれども、新しい企業を起こすものです。それがイノベーションにとって非常に重要だというふうに考えられていました。ただ、本当にそのようなスピンアウトがイノベーションを促進するんですかという疑問から分析された本になります。Well, this is a book about the impact of spinouts onto innovation. And spinouts are about the employee startup, and those employees that used to be employed by other companies start up their own businesses. And such spinouts were considered to be important for promoting innovation. But I was interested in the question of whether the spinouts are really promoting innovation. Out of that motivation, I wrote the book that I introduced earlier. この領域、私が見ていた領域は、レーザーダイオードという、小さなデバイスなんですけれども、このデバイスは、いろいろな領域で使われる、ジェネラルパーパスな、非常にバーサタイルなテクノロジーになります。And in writing this book, I took up one area of technology that is a laser diode. That is a rather small device, and yet it has a wide variety of applications. And that is why it is called as a general purpose. And in fact, it is really a versatile technology. この図は、そのレーザーダイオードの使われている中でも非常に大きなアプリケーションである、テレコミュニケーション
における企業のパフォーマンスを示した図になります。でこの四角く書いたところがその年に、ブレイクスルーを生み出した組織になります。And this is a chart that shows the performance of the companies that use this technology. And this is the case of telecommunication. And if you notice, there's squares here in this chart, and they represent companies that came up with breakthrough with this technology. これを見ていただくと、なんとなくわかるんですけども、1980年代以前は、アメリカの組織からブレイクスルーが多く生み出されていました。UIUC というのは、ユニバーシティ・オブ・イリノイ・アナーバン・シャンペン、MIT、GE、IBM、ベル研究所とかですね。で、80年代以降は NTT や富士通など日本企業がこの領域でイノベーションを生み出していきました。And you realize that back until up to around 1980s, it was mainly the US companies and organizations that led the innovation, such as UC, the University of Illinois, and MIT, GE, and IBM, among others. Well, since around 1980s and onward, it was Japanese companies that took leadership, like NTT and Fujitsu, that came up with breakthrough. 同じようなことが、レーザーインフォメーションストレージ、CD とか DVD 用のレーザーダイオードでも見られています。これはちょっと時間がないので一回飛ばしますけれども、なぜこのような傾向、このように80年代まではアメリカ企業からイノベーションが大きい、80年代以降は日本企業が席巻したのでしょうかというのが重要なポイントになります。And the same trend can be seen in the case of the laser diode application for information storage. And I would not elaborate on this, but you would realize here again that up to around 1980, it was US companies and organizations that took leadership, while as it was Japanese companies that started the technology breakthrough since around 1980. The question is why? この答えはスピンアウトにあります。スピンアウトは1980年代からアメリカで非常に多く起きてきました。これは SBIR というアメリカのスタートアップへの研究開発助成の制度が82年にできた。これが大きく後押ししました。An answer has to do with the spinouts. Since around 1980s, the spinouts were seen very frequently in the United States, and thanks to the arrangement like SBIR. And this is the support or the subsidy for startups that was introduced first in 1982. 80年代からアメリカでスターサイエンティストのモビリティが非常に上がりました。この図はアメリカと日本のモビリティを比較した図なんですけども、この Percentage of Inventors with One Assignee というのは、これはトップ 1% の発明者の中で1回も移動を経験していない人の割合です。アメリカは 25%、日本は 82% となっています。And in fact, since 1980s, we started to see the enhanced mobility of star scientists in the United States, as you can see in this chart. This is about the mobility of inventors that compares the United States and Japan. And if you take a look at the percentage of inventors with one assignee, meaning that out of top 1% inventors, the proportion of those who have not changed the affiliation or the belonging to a particular organization in Japan, it stood at 82%, but in the United States, it is 25%. アメリカでは
これはどこからどこに動いてるんですかというのを示してますが、既存企業からスタートアップ、あるいはスタートアップから次のスタートアップに移っている人たちが多くなってます。つまりスタートアップが動くデスティネーション、動く先になっているということが分かります。And the section that I pointed to, that shows where those the scientists moved from where. And in many instances, it is from incumbent firms or startups that they move to different organizations. And as you see here, it is startups that play as an important role as destination of those scientists. で、なぜスタートアップに動くとイノベーションがなくなってしまうかというポイントなんですけれども、これイノベーションが S 字カーブを描いて発展すると考えます。そうすると、スタートアップに移る人にとってベストタイミングはこの T というところです。技術がある程度成熟したところでその技術を使って新しいサブマーケットを開拓するのが最適なポイントになります。And why is that there is a mobility, their innovation starts to be less conspicuous, or innovation starts to disappear, so to speak. This shows the technology development that is considered to follow the sigmoid or S-shaped function, the curve. And for the scientists, the best timing of the moving is represented by T. That means the time when the technology matures. That's the best timing for them to consider exploring sub-market. しかし、サブマーケットには限りがあります。魅力的なサブマーケットもあれば、あまり魅力的なものも、魅力的じゃないものもあります。ということは、この T のタイミングまで待っていては、魅力的なサブマーケットが他のライバルに取られてしまうので、既存企業からスピンアウトするという競争がアメリカで起きました。その結果、この S 字カーブが実線からこの破線に早い段階で収束してしまいました。However, there is a limit to the supply of such attractive submarkets. Some submarkets may be attractive and have a lot of potential, but the many of them don't. And therefore, if you just wait until the timing T, then that attractive the submarket with potential may be taken away by the competitor. Therefore, those scientists, they rush to spin out and from the incumbent. Therefore, the curve, the S curve shifted downward, which is represented by dotted line. つまり、日本とアメリカではリソースアロケーションのパターンが違ってきました。日本ではずっと労働市場の流動性が低いので、ずっと同じ領域で研究者たちが研究しているので、テクノロジカルデベロップメントはそのトラジェクトリー上で起きますが、アメリカはどんどんそれがサブマーケットに拡散していくので、イノベーションはアプリケーション側でどんどん起こるようになってきました。And we see the different patterns of resource allocations between Japan and United States. That is due to low mobility of employees or scientists in Japan. The scientists tend to be engaged in research works in the same area for a long time, and therefore their innovation tends to stay on the trajectory of their conventional research area. Well, as in the case of the United States, because of the generation of the numerous submarkets, the innovation starts to develop and the applications that such submarkets would explore. ということは、スタートアップが多くなってくる、つまり労働の流動性が高くなってスタートアップが大きくなってくるときには、スタートアップは手近な果実もぎを
し始めます。今の技術を使って新しいサブマーケットに行くんで、その今の技術というのがしっかりないといけません。これを支える仕組みが必要で、ここをアメリカはディフェンスの予算が下支えしています。が、日本はそれがありません。And therefore, with more and more startups are born with increased mobility of the scientists, they tend to seek for low-hanging fruit, but low-hanging fruits are not available unless existing technologies are solidly established. And in the case of the United States, it is the defense budget that supports such the technology development, the existing technology development, whereas in Japan, such support from defense front does not exist. だからこそ日本は労働の流動性が低かったために、みんな優秀な研究者はその今いる企業に残って基礎的な研究活動をし続けてくれたんですね。だからこそここの流動性だけを高めてしまうと優秀な人がサブマーケットに移るんですが、もぐべき手近な果実がそのうちなくなってしまうという問題があります。Therefore, in the case of Japan with low mobility of people, the human resources, the excellent or high quality researchers, scientists tended to stay in the incumbent companies, organizations. Therefore, they are the ones that were engaged in basic research and development activities. But if only the mobility of human resources is enhanced, and then more and more researchers, scientists would move out into the submarkets, and eventually the low-hanging fruit would be depleted. All of them would be exploited. もう一つのポイントは、労働の流動性が大きくなってスピンアウトが増えてくると、破壊的なイノベーションが多くなってきます。そうすると当然破壊される側が存在してくるので、その破壊された人たちをどうするのかという問題を考えなくてはいけません。And another aspect that we have to consider is that with increased mobility of human resources and with increasing number of spinouts, then such development tends to lead to disruptive innovation. That means when the innovation is so disruptive, then there will be the people that would be negatively affected because of that innovation. What to do with such a people? That's another question that we have to look into. では一回飛ばして、イノベーションが起きると、どうしてもイノベーションによって破壊される、陳腐化されるスキルが出てきます。で、今までの日本の場合は、その陳腐化されてしまった人たち、スキルが陳腐化した人たちの調整のコストを企業に押し付けてきたという側面があります。でもそうすると、企業の収益性は低下して、イノベーションに対する投資もなかなか行われにくくなってしまいます。Well, with the rise of disruptive innovation, I said earlier that there will be those people that will be negatively affected. In other words, those people whose career or activities would be disrupted, meaning the people with the outdated skills, the obsolete technologies, and so on. And conventionally in Japan, the adjustment cost for such people with outdated skills used to be borne by the companies. That means that would suppress the profitability as well as the investment into innovation. このコストを企業に負担させ続けていると、企業の収益性は下がり、イノベーションは起きなくなるので、じゃあ誰が負担するんですかというと、きっと社会側の、再配分が非常にやっぱり重要になってくるということになります。When the costs are continued to be borne by the companies with their profitability declining and the innovation are to be born out of those companies, then the question is, who is to pay for that cost? And then that points to the need for social reallocation, redistribution.
これいただいた質問の中にもあったんですけども、イノベーションと民主主義の関係にはどうなってるんですかという質問がありましたが、これ非常に重要なポイントだと思ってます。And this is related to the question that I received beforehand. That is about the relationship between the innovation and democracy. And I believe that is a very important point. イノベーションが起こると、どうしてもそれによって、賃金が伸び悩む人たちが出てきます。で、もちろんイノベーションの果実を取れる非常に、富裕層も出てきますが、富裕層に比べると、富裕層の数はそれほど大きくありません。多くは賃金が伸び悩む人たちが多くなってきてしまいます。With the disruptive innovation, that accompanies the people with the low wage growth. Of course, there will be those people who can enjoy the benefits, fruits out of their innovation, and they would become the high net worth people. But in terms of the number, such high net worth or wealthy people would be rather limited. And in fact, there will be more people that would suffer sluggish wage growth. そのため、民主主義だと賃金が伸び悩む、あるいは失業になってしまった人も等しく1票を持ってますから、彼らが大きな代表伝となります。そうすると、その代表伝に働きかける政治家が出てきて、その政治家は当然保護主義的な政策を取っていくようになります。それが結果として、ファシズムに結びついてしまったっていうのが、カール・ポランニーという人が、昔に書いたグレート・トランスフォーメーションになります。このシナリオはぜひ我々は避けたいシナリオだと思います。Well, under a democratic system, those people with no pay growth or even unemployed people, they all have one vote. So that when they are congregated, that would become rather large voice, and therefore there are politicians who want to appeal to such large number of or mass the majority of voters, and to attract their attention, the politicians would resort to the rhetoric of protectionism, and that eventually developed into the fascism, according to Karl Polanyi in his book, A Great Transformation. And this is a scenario that we want to avoid at all costs. そのためじゃあどうすればいいのかという話なんですけども、国としては、日本の国としては、まずやらなければいけないのは、企業のイノベーションのコストをできるだけ低めてあげること。それと同時に、イノベーションによって陳腐化されてしまったスキルを持っている人たちの調整のコストをどう負担するのか、ここですね、ここの調整のコスト、再分配ということになりますけども、これが非常に重要になってくると思います。What can we do for Japan? First, what Japan should do as a nation is to seek for the way to reduce the innovation cost. And in addition to that, what to do with the people whose skills are outdated because of innovation. And in other words, who is to pay for the adjustment cost associated with such people with outdated skills, I mean. また最後にぜひ重要なポイントとして、指摘しておきたいのは女性の社会進出です。日本はまだまだ女性の社会進出が非常に限定的です。これが女性の社会進出が進むとですね、家計を支える所得が収入源が2つになりますから、そうするとお互いに例えば自分のスキルが陳腐化してしまったときは自分に対する自己投資をしたりキャリアチェンジをしたり新しいチャレンジをしやすくなります。それ今の状況だと、多くの場合男性の収入にかなり依存した家計になっていると男性側も非常にチャレンジしにくい。これ別に女性が男性をサポートするというわけじゃなくてお互いにですね、ダブルインカムでやっていけるとお互いにチャレンジしやすい、自己投資しやすくなるので、ここはまだまだ日本の伸びしろがあるところじゃないかなと思ってます。以上です。
So that points to the need for reallocation, redistribution. And finally, the point that I'd like to make is about the women in the labor force in Japan. In fact, the women in the labor force is still quite limited. But if more and more women are included in the labor force, then that means for the household, typically there will be two income sources. And with that, if one of them finds that their skill is outdated, they can seek for the investment into their skills for upgrading that or challenge a different career path. And right now, it is mainly the male, the husband, that the women have to depend on. And of course, I'm not saying that when there will be double income, the women has to support the husband or the man, but rather, if there will be two income source, then that would be effective for both the partners and to promote their upskill or improving their skills and change career path. And that could be the way that we can consider. Thank you. すいません、ごめんなさい、もう一つ。And in that respect, I believe there is a major potential for expanding such the arrangement or such the double income source for the more activity by the partners in household. There is a more potential for Japan to explore that way. Thank you. 清水先生、ありがとうございました。それでは、質疑応答に入ります。質問は外国メディアの方からお受けします。質問がある方は画面下の手を挙げるのボタンを押していただくか、Q&A に書き込んでください。私が指名した方はマイクのミュート解除を確認した上でお名前とご所属を述べてから質問なさってください。Thank you very much, Professor Shimizu. I would like to now move on to Q&A session. We first take questions from international media. If you have any questions, please use the function of raise a hand in the bottom of the screen, or you can upload your question through Q&A. And when I nominate the person to ask a question, please make sure that your microphone is unmuted and then state your name and affiliation before asking a question. それでは質問のある方は挙手もしくは書き込みをお願いいたします。Now, any questions either by raising a hand or through Q&A function? もしよろしければ先に1問質問をさせていただきたいと思います。はい、日本のその製造業の強みとして、匠の精神というようなことが言われてきたわけですけれども、今このデジタルトランスフォーメーションの時代にあって非常に変化が早くなってきています。そういった日本企業のその強みといったところがですね、このイノベーションとの関係で、今後どういう課題に直面していくのか、あるいは何をしなければいけないのかといったことについて、コメントいただければと思います。If the audience are thinking about questions, allow me to ask Professor Shimizu one question first. Well, in Japanese industry, traditionally, in the manufacturing industry, the spirit of craftsmanship or the high level of skills that used to be considered as the strength of the Japanese manufacturing industry. But now in the age of digital transformation, the changes are so fast-paced in such an age. What kind of the issues or challenges do Japanese industry face and what they should do by taking advantage of their traditional strength? はい、ありがとうございます。匠みたいななんでしょうね、ハイスキルドなワークフォースがいたっていうのは非常に重要だと思うんですけども、ただ長期的に見るとイノベーションってことを考えても人々の賃金を上げるっていうのがすごく大切になってくると思います。賃金を上げたときに労働集約的な産業で何が起こるかというと、そここそイノベーションに代替されるところだと思います。逆に言うと、それの代替が起こることによって生産性が上がるわけです。
なので、じゃあそれに備えなきゃいけないっていうことになりますよね。じゃあどうやって備えるのかっていうのは重要なポイントだと思いますけども、知識集約型の産業に移行していくってことが重要になってくるんだと思います。Thank you for the question. In fact, the presence of the high-skilled workforce has been extremely important, but in the long run, and especially for the innovation to be promoted, the raising the wage level is extremely important. And then what happens to the labor-intensive industry, that's exactly what is going to be replaced by the innovation. And by replacing such a labor-intensive industry with innovation, productivity would improve. So those traditional industries have to prepare for that. And how can they prepare? By shifting to a knowledge-intensive industry. Thank you. ありがとうございます。では、外国メディアからの質問が入っていますので、読み上げさせていただきます。韓国の毎日経済テレビのキム・ウォンチルさんから質問が入っています。韓国の経済、韓国の企業のイノベーションについてコメントをお願いしますということです。Now we received a question from foreign media. Let me share with you the questions by Mr. Kim Won-chol of Mail Business TV. If you can comment on the Korean economy and what is your view on the innovation by the Korean industry? はい、質問ありがとうございます。なかなか難しいというか、どの側面についてコメントすればいいのかっていうのが難しいんですけども、きっと大きく見ると、韓国も日本も、直面しているチャレンジは非常に同じようなものじゃないかなと思います。ただ、韓国企業の直面している問題が同じだと思っていて、ちょっとあんまりそれ以上コメントできるものが僕の手元にないので、すいません。ちょっとこれはほぼ分かりませんというしか言いようがないと思います。直面しているチャレンジは同じだとだけコメントさせてください。Thank you for your question. Actually, this is rather a difficult question to answer, specifically at which aspect I should comment on. But in general, I would say that both Korea and Japan are faced with the quite similar challenges. But beyond that, I can't comment on the question. All I can say is that except for the fact that both countries are faced with similar challenges, I don't know exactly to answer the question. Thank you. ありがとうございます。では、FPCJ 理事長の児玉理事長から手が挙がっておりますので、お願いいたします。はい、清水先生、本当にありがとうございました。私はOECD でイノベーションと成長、あるいはそれがもたらす格差というような議論をずっとフォローしたものとして、日本企業の直面する課題ということから、一つだけ質問させてください。内部留保の問題なんですね。日本企業がよく、最近も議論されますけれども、膨大な、200何十兆というか、そういうぐらいの内部留保を抱えて、で、それを賃金には回さない。しかしまたシェアホルダーにも回さない。しかし、先に備えなければいけないという将来に対する備えということでそれが積み上がっていると。この企業行動というのは欧米とはかなり違うというふうにずっと言われているんですけれども、この問題がイノベーションとの関係で先生が研究したイノベーションということからどういうふうに我々考えているのか、あるいはアドバイスすべき日本が企業が考えるべきことがあるのかないのか、コメントいただければと思います。The question from the president of FPCJ, Mr. Kodama, is asking the following question. And thank you, Professor Shimizu. I used to be involved in discussion and following up the discussion surrounding innovation and growth and widening disparity as a result at OECD. And when we consider the challenges of the Japanese companies, on one hand, it is reported that the Japanese companies
hoard a huge amount of retained earnings, like more than 200 trillion yen, and yet they are not recycled back to the shareholders nor to wage hikes. They are just hoarding that large amount of money to prepare for the future. And such behavior by the Japanese companies is said to be quite different from those by the Western countries. And from innovation point of view, how can we address this question, or how is your view on this, the Japanese companies' practice? ありがとうございます。僕は内部留保自体がそれほど大きな問題だとは思ってません。で、なんで内部留保が大きくなるかっていう、日本企業で内部留保が大きくなるかっていうと、基本的には日本企業が直面する流動性制約が大きいということから考えることができると思います。And thank you for your question. I would say that such retained earnings or internal reserve held by the Japanese companies are not the problem per se. The question of why is that the internal reserves or retained earnings have grown to that extent, that has to do with the constraint on the mobility that Japanese companies are faced with. その流動性制約の中身というのは、例えば労働の流動性が低いとか、資本の流動性が低いとかですね、物ですね、典型的には技術の、オープンイノベーションとか言われてますけど、その流動性が低いとか、その流動性が低ければ、社内でそれを用意しなければいけないので、そのために内部留保が積み上がっているっていうのがことになります。で、流動性制約が高いからですね。で、流動性制約が低くなってくる、つまり流動性が高まってくると、必要な時に必要な人材を調達できる、必要な時に必要な資本や技術を調達できるようになるので、内部留保は小さくなるということになります。なので、内部留保が大きくなっている原因は流動性制約にあって、で、流動性制約が小さい国では内部留保も小さくなりますし、制約が大きい国では内部留保も大きくなると。で、それはどこがそのリスクシェアをする、どこでリスクシェアをするかというだけの違いなので、それほど重要なポイントじゃないと思うんですけど、重要なポイントがあるとすれば、ちょっと1点あるんですけど、この後に指摘したいと思います。And the fact that there is a high level of limitation to mobility that has to do with labor, capital, goods, and more typically technology, which is somewhat compared to what is promoted or advocated under open innovation. And when the mobility is low on such managerial resources, there is no other way but for the companies to develop by themselves, and therefore they have to just hold and build up such reserves. Whereas when such a limitation or constraint is low, then the companies can obtain the important managerial resources, required resources, whether it is human resources, capital, or technology, at right timing. Therefore, there is no need for them to build up such a large amount of the reserves. So with the countries with less limitation, constraint, mobility, there will be less amount of the reserves, and the vice versa. And so the question is where to do the risk sharing. That is a question. And to hold such a large amount of reserves per se is not that important or serious issue. There would be more important point that we have to consider. 流動性制約が高いと何が問題かというと、社会的にはスタートアップが少なくなっちゃうって問題があります。スタートアップは流動性制約が高いと必要な人材とかが調達できにくいんで、あんまりスタートアップで育たないんですよね。で、今は日本がそれで、じゃあスタートアップのしている機能を大企業が果たせれば全く問題ないんですけども、それが果たせないっていう問題が多分あるんだと思うんですね。なので、なんで果たせないかというと、大企業ですから、あまりにも小さすぎる市場規模のところを狙えなかったり、自社の競争力を破壊してしまうような市場は狙えなかったりと、いろいろ理由はあるんですけども、このように内部留保自体が問題というよりは、内部留保
が積み上がってしまっている流動性制約の方が、イノベーションという観点からすると、大きな問題じゃないかなと思ってます。以上です。That is with such a high level of constraint on mobility, that results in the fewer number of startups in the society. That is because even when startups want to start their business, they can't get the personnel, the human resources that they need. And that's exactly the situation that Japan is in. And then some might consider that the large companies can play a role of essentially they play a role of startups by exploring such new market. But the large companies can't afford to be engaged in such activities which are usually played by startups in other countries. Maybe that is because the market, the size is too small for them to be engaged in such an activities, or it may turn out to be some disruptive technology that would undermine their competitive edge, and therefore they can't afford to aim for such a technology. Therefore, rather than the high level of reserve, I would say that high level of the constraint on mobility, that would be a more serious challenge. ありがとうございます。もう一問、外国メディアから質問が入ってきておりますので、代読させていただきます。中国の環球時報の陳秀斌さんからの質問です。日本企業の人材流出は最近マスコミも取り上げていましたか？これも、先生が指摘したように日本企業のイノベーションに存在する問題と関係があるでしょうか？人材を流出させないために日本がやるべきことは何でしょうか？先生の見解をお聞かせいただければと思います。ありがとうございます。We have just received another question from foreign media. This is a question by Ms. Shin from Kankyu Jiho of China. The question reads, recently, the mass media is the highlighting the outflow of human resources from Japanese companies. Do you think it has to do with the challenges related to innovation by the Japanese companies, as you pointed out in your presentation, in order to prevent the outflow of human resources from Japanese companies, or brain drain from the Japanese companies? What Japan should do? If you can tell us your views on this. はい、ありがとうございます。これも非常に大切な問題だと思ってますが、人材流出っていうよりも、人材流出が問題なんですけども、それと同時により大きな問題としては、優秀な人材を魅了できないっていうことかなと思います。例えば、歴史的に見れば人材流出っていろいろイギリスの産業革命期でも起きてました。多くの人材がイギリスからアメリカに渡りました。Well, thank you for the question. And of course, the brain drain, that would be a serious issue for Japanese industry. But more than that, I would say that more serious challenge for the Japanese industry is that they cannot attract the high quality human resources. And outflow or mobility of human resources were experienced in a long history, even during the time of the industrialization. There was a major mobility or movement of the resources from UK to the United States. その当時、イギリスがやらなければいけなかったのは、よりアメリカよりもより高度な技術開発をして、進めて、そのためにより優秀な人材を集めることだったと思います。で、その点で非常にうまくやっているなと、日本が韓国や中国とからして遅れてるなと思う点は、アメリカやヨーロッパに行った留学生をもう一度自国に呼び戻すということは、日本が非常に遅れている。優秀な人材を流出しているだけで呼び戻せてないっていうのが非常に問題だと思ってます。And back then, what the UK could have done, they should have concentrated more effort on development of
the higher level of technology, then the United States so that they could attract high quality people. And in this respect, I realized that Japan is lagging behind Korea and China in that they were quite good at having the returnees, that is to say, those students that used to go abroad for study in the US and Europe, they come back to their home countries. And that's where Japan is lagging behind compared to those countries. From Japan, there is a massive outflow of such a high quality people, and they don't come back. これは先ほど韓国の経済に対するコメントはって言ったところでもう関係すると思いますけど、やっぱ韓国すごく特に大学ですけどもね、優秀な人材、一回流出した優秀な人材の再確保は非常に長けているんじゃないかなと、日本もそこは考えなきゃいけないところですし、中国すごくやってますよね。人材の結局獲得競争に日本がちょっと負けつつあるということになるんじゃないでしょうか。And earlier, I received a question about Korean economy, and in fact, this is also related to that question as well. Koreans, especially universities level, they are quite good at getting those high quality people that are educated abroad to come back to their home countries. And the same applies to China. Whereas in Japan, Japan is lagging behind. In other words, Japan is losing the competition over securing the high quality people. ありがとうございます。ここからは外国メディアの方以外からも質問をお受けしたいと思いますので、ご質問のある方は手を挙げるか、もしくは書き込んでください。Thank you very much. As we have some more time to go, those that are not representing media can ask questions, again, either to use a Q&A function or raise a hand function. 質問がお待ちしている間、一つ追加でお尋ねいたします。先ほどの中国の記者からの質問の中で、先ほどは人材を流出させないために日本はやるべきことはというお話がありました。今先生が日本がその人材の獲得競争で負けつつあるというお話がありましたが、ではそうならないために日本は何をやるべきなんでしょうか。While waiting for a new question, allow me to ask another question. This is related to the question raised by the Chinese journalist. This is a question about what Japan can do in order to prevent the outflow of the human resources. And then in response, Professor Shimizu stated that Japan is losing in the competition over securing high quality people. Then what Japan should do in order to be competitive in that market? はい、重要なポイントだと思うんですよね。特に流出した人材、あるいは人材の獲得競争っていうわけですから、別に優秀な日本人を日本に帰ってこさせるだけじゃないですよね、考えなきゃいけないポイントは。もう別にどこの国の方だろうが、優秀な方であれば来ていただきたいと。それをするためには、まずは給与水準を上げなきゃいけないですし、給与水準を上げるためには、今までの手庭による給与のじゃない評価の仕方というんですかね、それを考えなければいけないんじゃないのかなと。例えば、何でしょう、大学だとなかなか学長よりお給料高いっていう大学の先生いないと思うんですけども、それすごく問題だと思うんですね。優秀な人材であれば、学長よりもお給料高くたって全然いいわけですね。その辺の給与の算定の仕方考えなきゃいけないですね。これ、企業についても同じです。また、そのような人たちは日本語話者ではない可能性の方が高いので、そのような人たちをサポートする体制、これは主に事務方の体制であるのかもしれませんし、他の人たちの、英語がどれだけ喋れるんですか、英語で仕事がしっかりできるような仕組み作りをしていくということは重要になってくると思います。この2点だと思います。And
when we talk about the outflow of the high quality people from Japan, or how we can be competitive in the employment market over high quality people, it is not actually limited to Japanese. In fact, if they are high quality, the nationality doesn't matter. So how can we secure high quality people regardless of nationality? We have to raise the level of the payment, the salary. And we have to consider a new kind of payment scheme rather than what is based upon tenure. Like, for instance, in the case of universities, I don't think there will be any professors that would be paid more than the president or the rectors of the universities. But if a particular professor is of such high caliber, the high quality, that it doesn't, his or her salary doesn't have to be less than the president of the universities. And same applies to the companies. And also, in the case of such high quality personnel from international job market, in fact, many of them may not be fluent in Japanese, and therefore, if they are to come to Japan, they need support from surrounding people. And maybe I think it has to do with the administration part, or the people who can support them. If there is an environment where those international people or the international personnel can work effectively with English, that kind of arrangement or environment has to be developed. ありがとうございます。FPCJ の、理事長の児玉議長でお願いいたします。もう一点だけ先生、質問させていただきください。時間も空いてますけれども、今日、いろいろなイノベーションの話をしていただいて、でプレスクリプションとしての方向性も、そのエビデンスベースとアナリシスを踏まえて、ある程度示していただいたと思うんですが、あえてお尋ねしたいのは、今まさに岸田政権の下で、成長と分配、あるいは成長と所得の好循環ということでの政策論議が始まっておりますが、イノベーション論というと、先生がご専門だとする今のイノベーションについての先生のこの研究を踏まえて、日本のその議論の中でイノベーションについて日本政府に対して先生が応援するとしたら、一点でもキーは何かということをもしコメントいただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、すみません、ごめんなさい。The president of FPCJ, Mr. Kodama, asking a question again. And today you shared with us your views on innovation, and you showed us the prescriptions based upon the evidence-based analysis. But now we have a Prime Minister Kishida who advocated the growth and distribution, or the virtuous cycle of the growth and the income or redistribution. And in that context, based upon your expertise of innovation, what kind of advice or the key for realizing that for Japan, what kind of advice can you give to the Kishida administration? とても難しい問題だと思いますけども、一つは労働市場の改革で、やはり生理解雇の対する規制を緩和してもらうっていうのは非常に重要だと思ってます。別にこれ規制が高いってわけじゃなくて、判例上生理解雇が非常に難しいということになったと思います。判例上生理解雇が難しいからこそ、その調整弁として非正規がもう増えてしまっていますし、さまざまな問題が起きてます。イノベーションが起こりにくいという問題が起きているので、そこじゃないかなと思ってます。Thank you. It is really a tough question to answer, but I would point out the need for labor market reform. Well, about the regulation on the layoff for restructuring, that regulation has to be more relaxed. I'm not saying that the regulation is that stringent, but it is practically quite difficult to implement because of various court cases, the litigations as a result. And therefore, the companies have to resort to hiring the
the part-time workers as a kind of adjustment because of such difficulty. And that also affects the innovation as well. So this is the area that requires reform. ありがとうございました。それでは、時間となりましたので、本日のブリーフィングを終了したいと思います。清水先生にはお忙しい中、貴重なお時間をいただき、心より御礼を申し上げます。参加者の皆様もありがとうございました。Well, thank you very much. As time is up, we'd like to bring an end to today's briefing. Professor Shimizu, thank you very much for joining with us despite your busy schedule. And also, I'd like to thank the audience for their interest. ありがとうございました。ありがとうございました。